Kati khamao kormoti ni khorang yakungo kharo khajuo bosora swbani khano nwng baswla. Hai, Gonika, norokno sabo bwrwi masa phaisa naithok kha pura, ang like khaikha bono. Buko siya bulangti phano thangbo da phaikha sido. Oi Gonita, nwng nogo bwrwi phaini la ani se ani. Ihi, ani se mawngnai. Thur, norok hai bakpano samnano sa. Bo se bini bwsajwk ba. Naigano tini somano. Do, nujak ya de ba. Naigano. Tini somano. Nana, nwng ta phone dano mobile nukho? Ri subui tongo. Chwng le mobile naimang naimang se nukliya mokol. Eko mare phaikha bla? O mare no sakna chini para chwla rok nukgo hinwi. O mare khatang suka. Ako na mo khatang suka. Twi rok kwsara no. O, o, o. Phaidi mare twi tukulai gana. He sabon na dakon. Ang balting nagan do. O. Mare, ang nini aro phaimani kaisa karon tongo. Tamba? Ang chwla phaina hino. Yang malaiknani bagwi ta ang. Hwnkhe ang bagwi ma phaikha ta mare. Chini parani chwla rok no nugwi se kobor wng tong phaikha bwle. Sabo? O jagani ta chwla rok. Bono oro gate na ble tabuk, ma phainai bo oro aram khe tei kunui ni nung oro bono nungya de ba? Ya, nung lati khe sai tongo, o phai se gana ri. Hai, nung mano mo sumen ha. Aswk de bwrwi naithok bo. Yakung kuphur kuphur khai oi. Makhang bo kuphur lasuk. Yar ani so bolai. Dui ta bo ani se. Bini bagwi thwina hinkhe thwi phan mano. Thwikhe thwina ang bo. Tamo. Naikhe naikhe nono bo ang tongkho. Mang thwikhe nang. Nwng pa nai paisi di. Wngkha. Wngkha. Tha wngkha. Chwng nai, nai kano bok tok tok. Hini de ya, wngkha. Samni thaman chago. Hini. Buri, buri bai se chwng akhi ma bolai o. Yar, chwng buri ni khe omo hai wnglai kha yar. Aro ya chwng na ya. Khe yar jur se tol kamo. Hini jiri ya, thang sina. Thama chao. Ma, bon khaikha borok. Saboni to, chwng Bangladesh ni se phaio. Chwng sini glass Bangladesh ni se phaio, oro ni ya chwng. Mare, tini o kwmang ni chwla rok harpik kwbang kwbang ma rwngkha tini na. Mar khe moja nang sukha kon. Noni para ni aborok kobor sing kwnang le. Siyo kobor dang kha jani. Abono sabo ang tikhok pai phuru bo tamoni chini pa chani nogo bwrwi sikla phaimano sakno kobor choli tongo. Akon. Khumrok thepajak mwkhang. Mar kheno moja nang sukha tini. Call khai se manai nai borok tabuk tak. Abo da. Sa call khai khe. Hello? Hello? Nwng boro? Tamo se ler kha nwng? Phaidi dati? O, let ya ang phai tongo ba jaga se siya borok wngkha tabuk. O, yang wngko kaisa Solengta road thangma phaisingo kaisa bridge tongo do, suja phaikhe bridge tongo kaisa, yang hatai rok tongo, a hatai gana o call khaiwi Swngdi ta, ano call khaidi ta, hwnkhe wngya khe gana gini rokno swngdi, Konikani nok boro hwnkhe no saimannai, phaidi dati. O, ang obolai laisi phaikha bele. Do, do, hwnkhe ang tak bag khe phai tongo. Hwnkhe Konikani saka si sini no. Do, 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 okay, phai tongo. Tonkha. Ba, mare aswk da sajana nang, nwng chwla mal da hin bwla aswk. Nini mare ori de mwchang tongnai na? Ta sin dress bai thik tong bwla. Ang le ani chwla bai si malainani bagwi dress change khaio, nwng khai tamni change khaikha ta? Tamni chwla phaikha ang khe leta peta to tong sinai. Akon phano phaikha. Phaikha hino mare. Tho, ano kisa auto chwla thamdi. Hindi. Oro bo call se khainai. Hello? Boro nwng buko? Eko ang thaibung buphang tola o se. Ba, late wng suka bwla na singwi bo phaidi datwi. Do ko phai tongo, tonkha. Oi, noni yang biyango thaibung buphang tong hwnle. Abo da, yang bo tongo, ta yang bo tongo. Haphano yang naidi. Kotor da? Kotor no. Okay. Iko sa thaibung buphang tongna ko. Iko abono bwla. Iko sangka. Iko. Iko yango se yango. Tam buphang rogo huijak tongsa na. Are tam sana aro aswk tongma se buini aroni parni borok bai swngjago biyangni phai biyangni phainai ang bo lasi aroni ukulo bujai tongkha ta. Dokon. Kon mare mare. Aw mare ani bung Jem Tripura. Ani bung. Aw mare hamka malai. Hingke tho hingke tabuk biyang thama thanai ba. Mane chwng ma kok phadi to. Hut, ya nwng ta khailang tini di phoro. Ba, ba, sumi nang pura 100 gram thok paikha ani. Mama, suti mena. Ba, ba. Hai, aro buri ba, o taisi chwng buri, no buri sinale kon hai gan nai gadi. O ya, ro mano khana. Aw, mano ang bo bai ke nugo. Bo to o chalo sobo nwng se sini. Sini ya nwng se sini. Tho, bo phrinai man chago. Hin tho hinkhe. Hai, dina nwng biyang sa? Ai, ka hai na tabuk tuition pore himani. Oh. Nang biyang thangne? Oi, chala buri mangnai khe thaman de nwng. Hai. Ta nung ani gana twi silai thango. Are bo siniya borokno biyang ni wngkha hinai haino phacha manai sio. Are para bisingo akhi oi dui jon khe malai mane hamya bele. Awo bono to chaya hwnkhe tam khisa nailai sinai jang khe. Are bong nono rukhe phai bele chwng. Hwnkhe. Biyang jen thangwi achukma chano, ayang noyang bo borok tongo. Sido. Thamdi, bolongo thangwi achukma chano. Dui, bui hamya hinai si. Amba waisa bai kunu wng glak phaidi. Kunu wngya phaidi waisa rong bai. Ma khum. To naithok se nungya. Ai naithok wng bakha bele. Kunu ya. Nwng ano nini life rogo bwswk hai khe ma tong? Aswk. Ma aswk ta aswk hai phano bobo hai abo to sala do. Aswk. Ao. Hai phano ani bai to nwng important. Orde malai jang. Orde malai jang. Orde malai jang. Ya rom de. Rom de, rom de, tamba. Paro, rom de, rom de, paro, tamba, tamba. Beri ba, rom de. Tamba. Oi, nini orde mal, orde mal, orde. Ang chormo se paya ko. Norok ba kisa saliya ta. Oma sai tongo, nono, nono ma sai sa. Ongkha, ongkha, ongkha. Tong kho, aro waisa salai, tei waisa salai norok manjak maya omo hai khe man. Phai nai gra. Oh my yaar, miyani video pa thik wngkha le, views rok. Au, subscribe bo onek kakha bai sale chini. Bwswk rok. Ma, tabo man thangkha ble, bwswk. Naigani pura. Bwswk de man. Ya, norok tang khele. Oko naigani ya. Chwng miya o video khaimani, oko video. Chela buri manjak chini para bono video upload khaimani. Naigana, naigana. Obole nai, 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 basu views rok kakha. Naigani yaar, bwswk man. Agi rok chini kaska, taska nai di. Norok mo saya khlai oble. Bai khe saya sa. Bai khe saya sa. Norok khnadi. O bwrwi, nini mwnai, nini girlfriend, ba jekuno nini relative rok wngkha hwnkhe nwng hai khe da rikhamu. Bini babu song tongo, bini dara song tongo. O chwlani bo tongo amtwino, bini parents rok joto tongo. Buini dopha, buini dopha rokno nuk nono hai khe, chini dopha khe tangwi nuk nono hai khe WhatsApp, Facebook khulok hwnkhe joto. Abono norok chajak kha hwnkhe delete khai ridi. Amtwi khaimani chaya. Thangkha ang. Aw, yaar, omtwi hai chala chaya, kubui no chaya no khlaio. Aw, chaya no khlai kha ta. Tengkhe bini bai chini dophani borok rok amtwi no kwlwk tong baio. Aw, delete khai rw sino. Akon khairi sidi tengkhe, tei tam khai sino. Khairi sidi.